Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut West Karbi Anglong District pen ASDC pen Congress chelangpet pen kachedandunji aphan chingki chingvai padoponlo. Bangso ateng pen pini Kheroni Congress Mondol Committee asai hem along ASDC pen Congress kachingrumji aputhak pangdakpon. West Karbi Anglong angkang along kedo-an a constituency along pen ASDC pen Congress asong atum chelangpet pensi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kachepatedunji aphan kachingvai chekroipontanglo. Bangso alam lake pini Kheroni Congress asai hem along pherangke amei along pensi pangdakpon. Karbi Anglong District along Prime Minister Narendra Modi kevang abangke Karbi Anglong arat atangka kepanohok pen akaprek abangke thangnat ta kethekponlong amatsi ave pusi ASDC Central Committee pen Sarsing Engleng pen pherangke amei along jongpon. প্ৰথম কথাটো হ'ল, নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ আগমনে কাৰ্বি আংলঙক কোনো এটা ফল কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে লাভ কৰা নাই, বৰঞ্চ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ আগমনে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে নিৰ্ধাৰণ কৰা যিখিনি মানে ডিপাৰ্টমেণ্টেল যিখিনি ফাণ্ড, সেই পাব্লিক ফাণ্ডবিলাক ৱেষ্টেজ কৰাৰ বাহিৰে আমি একো দেখা নাপালোঁ। Non nelitum ASDC pen Congress chelangpet pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari ajakong vanglote non BJP kechari ahut kachopanglim do-an CEM, EM atum aphan kiri tarli padosi nep ingnangponji puta pherangke amei along ningjeponthu. Isi Karbi Anglong arat aphan pini apherangke amei pen neli pachetakponji abang lahenlo. ASDC pen Congress chelangpet nelitum asorkar charidet aphi, non la BJP atum kacharibom, BJP atum keklem a-corruption, do-an la department thomkep along a-corruption aphan ke nelitum inquiry commission bohaiji, laso inquiry commission ateng pen kelong akechokche CM punon EM atum aphan punon aron ateng pen ingsaisi jail thapji labangke nelitum Karbi Anglong arat aphan pachetak. Karbi Anglong arlo BJP asong kachari along pen karplungji aphan lapen rat atum aphan mathaponsi ASDC pen Congress asong atum chingki chingvai pen lamthe chedonsi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut abangke chesongponpo pusi pherangke amei along Congress pen ningjeponthu. আৰু সেইকাৰণে আমি এই বিজেপিক মানে পৰাস্ত কৰাৰ যিটো ৰণনীতি, আমি ইয়াৰ পৰা পৰীক্ষামূলকভাৱে কাৰ্বি আংলং, পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিব বিচাৰিছোঁ। আমি সেইকাৰণে এএছডিচি আৰু কংগ্ৰেছ দুয়োটা দলে উমৈহতীয়াভাৱে আমি ইয়াত আহি থকা যিটো অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিখন নিৰ্বাচন, এই নিৰ্বাচনত আমি প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিম। ইতিমধ্যে আমাৰ বুজাবুজি হৈ গৈছে আৰু এএছডিচি কংগ্ৰেছ আমি যুটীয়াভাৱে যুঁজ দি আমি বিজয় সাব্যস্ত কৰিম। এই লক্ষ্যৰে আমি আজি সকলো কাৰ্বি আংলঙৰ জনগণকো আমি আহ্বান জনাইছোঁ। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.